Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Уӕрӕсейаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй лекцитӕ кӕсынц уӕрӕсейаг специалисттӕ. Семинарты фӕстӕ сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сертификаттӕ. Уӕрӕхдӕр Битеты Иринӕйы репортажы. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн лекцитӕ кӕсынц Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы доценттӕ. Лекциты нысан у уырыссаг ӕвзаг ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ахуыр кӕнынӕн уавӕртӕ саразын. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕныны мӕ размӕцыды фарс балӕууын. Ахӕм семинартӕ нӕ республикӕйы территорийыл фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуынц. Периодически приезжают. До конца этого года приедет пять групп по разным предметам, не только по русскому языку и литературе, по географии, по физике, по математике, по начальным классам. Приедет лекторский состав Северокавказского федерального университета. Приедут старшие преподаватели, квалифицированные специалисты из РУДН. Вот приехали из Института русского языка имени Александра Сергеевича Пушкина. И это стало традицией, доброй традицией. В каком смысле? Несмотря на то, что курсы проводятся после уроков, посмотрите, зал полный, желающих очень много. И впредь все интересуются расписанием очередных курсов, которые еще у нас состоятся. Фыццаг бон лекцитӕ кӕсынц республикӕйы районты скъолаты ахуыргӕнджытӕн, уый фӕстӕ дыууӕ боны та горӕты скъолаты ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕн. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ адӕмты хӕлардзинады Уӕрӕсейаг университеты хсӕн культурон коммуникациты кафедрӕйы доцент Анатолий Тряпельников куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ катай ӕппары нырыккон уырыссаг ӕвзаджы цалдӕр проблемӕйы, куыд Уӕрӕсейӕн йӕхи мидӕг, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахуыргӕнджыты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕстиуӕгӕн уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕныны гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уӕрӕсейаг профессортӕ ӕрцыдысты сӕхи программӕимӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ. Для школьных преподавателей с программами для университетов, преподавателей университетских и студентов старших курсов, вот, которые связаны с обучением русскому языку, да, в наше постсоветское время. И это очень важно. Много перемен, много по-другому всего. Да? И это надо, да, рассказывать, показывать. И вот для этого мы и приехали. Семинартӕ, мастер-класстӕ, тренингтӕ ӕмӕ тымбыл фынгтӕ уадзын фадат дӕтты уырыссаг ӕвзаг ног хуызтӕ ӕмӕ методтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынӕн. Семинарты кӕрон ахуыргӕнджытӕн ратдзысты сертификаттӕ. Банысангонд ма куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ахуыры дистанцион методтӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр иудадзыг уагъд цӕудзӕн фембӕлдтытӕ. Ацы хъуыддаг та ахуыргӕнджытӕн фадат ратдзӕн алыхуызон семинарты хайад исынӕн. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Танкисты профессионалон боны цырт ӕвӕрд ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг Цхуырбаты Батырбегӕн. Уый фӕмард 2008 азы Тъбеты хъӕуы гуырдзиаг знӕгтимӕ тохы рӕстӕджы. Уыцы бынатмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ ӕмӕ иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой хъайтары ном. Цхуырбаты Батырбег службӕ кодта танчы батальоны хъахъхъӕнады министрады дӕлбар. 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы активон хайад иста райгуырӕн зӕххы знагӕй ссӕрибар кӕныны хъуыддаджы. Тъбеты тохы быдырмӕ рахызтысты хсӕз танкӕй. Батырбег цы танчы бадуимӕ ма ноджы дыууӕ танчы бацахстой горӕтмӕ ӕрбахизӕн. Гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕ алырдыгӕй ӕхсын куы райдыдтой, уӕд. Батырбег ӕмӕ йе мгӕрттӕ тох кодтой знаджы ныхмӕ ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ хъуыды кодтой, сӕ фӕстӕ ма цы дыууӕ танчы уыд, уым чи бадт, уыдоныл дӕр. Батырбег танкӕ куы схызт, уӕд танкыл сымбӕлд знаджы нӕмыг, йемӕ синӕгтӕ дзуры йӕ хӕстон ӕмбал Коцты Михаил. Кӕд ӕхст тынгӕй-тынгдӕр кодта, уӕддӕр йе мбӕлттӕ архайдтой, цӕмӕй йӕ фӕхӕццӕ кӕной рынчындонмӕ, фӕлӕ фӕмард рынчындонмӕ фӕндагыл. Танкисты профессионалон боны Цхуырбаты Батырбегӕн йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ Тъбеты сывӕрдтой цырт. Вот именно на этом месте он, двигаясь на своем танке в сторону города для выполнения боевой задачи, погиб от грузинской мины. Этот памятник будет напоминать всем проезжающим, что здесь, на этом месте, погиб настоящий осетинский герой. Ухсагат. Цыртмӕ ӕрбацыд хъайтар ӕфсымӕр Цхуырбаты Александр. Уый йӕ ныхасы банысан кодта, йе фсымӕр иудадзыг дӕр цӕттӕ кӕй уыд зын сахат Ирыстоны знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Куы райдыдтой, ӕсывзӕр фашисттӕ Гуырдзы куы рбадтой, уӕд мӕнӕ тох кодтон ӕгӕрмӕ. Осырон бахъуыдис мӕнӕ ме фсымӕр. Ден танкист у, мӕнӕ ме фсымӕрӕн код кӕнут ма Егор дӕр бирӕ дзӕбӕх уыд, иудӕсдӕриддӕр стут, алчидӕриддӕр ис. Мӕнӕ мосавгӕ дӕр чи зоны, кӕмӕндӕр савын фӕлдотмӕ фӕсимӕ, ауден сӕрӕн дӕр бирӕтмӕ дзӕбӕх уыд. Дидинтӕ ма сӕвӕрдтой Бибылты Георгийы цырты размӕ дӕр. Уый дӕр 2 000 азы хӕстон цауты рӕстӕджы 9 августы фӕмард йӕ танчы мидӕг. Сӕ амӕлӕты фӕстӕ Цхуырбаты Батырбег ӕмӕ Бибылты Георгийӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хорзӕх уацамонгӕтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытимӕ иумӕ лыг кӕнынц, фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ шофырты светоформӕ кӕсынӕн цы къалиутӕ хъыгдарынц, уыдон. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ светофортӕ ӕмӕ фӕндаджы нысӕнттӕ хъуамӕ зыной сӕрибарӕй, цӕмӕй ма рцӕуа аваритӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон цаутӕ. Кӕмдӕриддӕр знӕгтӕ, светофортӕ нӕ зынынц ӕвдоны кусӕн, цӕмӕй шофыртӕн дӕр нормалон ӕмӕ пешеходтӕн дӕр. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ светофор дӕр дзӕбӕх уыной, знӕгтӕ дӕр дзӕбӕх уыной, ӕмӕ водительтӕн дӕр уый у плюс. Уже дардӕй светофорӕн уже дзӕбӕх зынджени, знокӕм дзӕбӕх зынджени, исмӕ ӕвсы программӕ дӕр кусӕн. Сомрайсомӕй нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ӕмбырд кӕндзысты рагон ирон инструменттыл цӕгъдын сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, ахӕм сывӕллӕтты. Ахуыр сӕ кӕндзӕн цӕгатирыстойнаг специалист Деметы Зауыр. Ирон адӕмы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ раразмӕ кӕныны программӕйы фӕлгӕтты уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд культурӕйы министрады ӕрхынмӕ гӕсгӕ. Деметы Зауыр ма ахуыр кӕндзӕн, рагон инструментты зӕлынад ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын кӕй фӕнды, уыдон дӕр. Ацы фӕлтӕрдзинад уый райста ахӕм зындгонд дӕснытӕ куыд Моураты Сослан ӕмӕ Биганаты Таймуразӕй. Рагон инструментыл цӕгъдынӕй ахуыр кодта Ходты Олег. Ныр Зауыры фӕнды йӕ фӕлтӕрдзинад бацамона рагон ирон инструменттыл цӕгъдын сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны рыздӕхтӕн Ирнордӕм Хуссар Ирмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ам бакусон. Мӕ куысты мидӕг уыдженимӕ аразын ирын хицӕн фӕндыртӕ, хицӕн фӕндыртӕ, дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ, далафӕндыртӕ, ирон музыкалон инструменттӕ аразын. Мӕ сыл сӕгъдгӕ дӕр кӕнын. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ зонындзинӕдтӕ балӕвар кӕнон ам фӕсивӕдӕн. Ай мӕ тынг фӕнды, уый тыххӕй мӕ иу куы куса, уӕд-иу, фӕлӕ бирӕ куы рызмӕлой, уӕд та хуыздӕр уыджени, мӕ пайдадӕр уыджени, тынгдӕр мӕ рӕсугъддӕр уыджени. Цымӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды Тобовсир босӕвӕд, мӕнӕ ам Цхинвалы мидӕг кусӕн художественный училищӕйы мӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды ӕрбосӕвӕд, босамонджӕн сын куыд аразгӕ сты, сӕ сӕгъдын куыд у. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвайлаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана ссис ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Тренер Тъориты Тенгизы хъомылгӕнинаг архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Йӕ тохтӕ иууылдӕр рамбылдта сыгъдӕгӕй. Финалы та тыхджындӕр уыд Татьяна Гайшунӕй, кӕцыйӕн фӕхӕрд фарон. Ныр ацы ӕнтысты фӕрцы Аланайӕн бар ис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн ноябры горӕт Тюмены. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.